Anɛ la jɔl Gambɛl cɛn dee mec diaar a wecnɛni la yaw kɔ ci mi kui̱ nɛy ko̱r. Gambɛl yɛ ben nɔ nɛn waŋ ko̱r la guɛc kɛn yɛ kɔ. Kɛ ɣöö kɛ kɛn kɔn thirol na waŋ yɛn ka̱a̱ŋ yɛn kɔaŋ gat wec. Kua wec a jalɛ kɛ wärkɛ liw kɛ ɣöö ɛ jɛn la dun nɔmɔn. Buay nyɛl teny yɛn cuɔl jɔk wi̱i̱ kɛ thok wa pal cay cia mi di̱i̱t lat. Gambɛla kunɛ pal wee kɛ cinɛ pal wee. Ini guday nɛ wu. Anyuak yɛn buny kɔ wi̱i̱ yɛn a kuɔk thi̱n ɛ nɛk bani bi ruan ɛ wu. A bit a bit wuuy a yam kun ɛ wu. An ɛ thɔw ni wu. Nɛk bani ɛ yɛn ɛ nhɔk nɛ yɛ ɛn tɛmɛ ci wu la muɔc yɛ gua̱a̱th mi ba lar cɛn kɛl bi rol cu wiɛ. Mëë ci tuɔɔk pur kɔt gä ci ko̱r kɛ nɛy. Ɛ lɛ lar kɛ yɛ kɛ ɣöö bia nɛk nuɔɔr päl bi piny cu gɔaa. Mi wee yɛn a kuɔk thi̱n bi wee dan duɔth ni te ram raan. Bär. A bia kä mal, bia kä mal yɛn nɛy diaal ni guic ɛn gua̱a̱m, bia kä dämandun ni wi̱c can ba ŋua̱a̱ŋ ca ben kä live kɛ jɛn gua̱a̱p tɔɔt ɛmɛ kɛ ɣöö bä yɛ bɛ luɔ̱ŋ thia̱a̱ wanɛ mɛ. Tëëkɛ ti bä bɛ luɔ̱ŋ yɛ kɛ gua̱a̱p mɛ gua̱a̱c te kɔn thi̱nɛ. A cɔl dämuɔɔr kɛnɛ nyimuɔɔr no̱o̱ni kɛ kɛ ɣöö bikɛ bä liɛŋ. La ɣöö go̱o̱rä ɣöö bia ben kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö bian banɛ rɔ bä liŋ ikä. A yɛn nɛy ti naath. A jiɔk a yɛ inɛnɛ. Raan mi go̱o̱r kɛ ɣöö mac kɛ dhɔru. Raan mi go̱o̱r kɛ ɣöö mac kɛ dhɔru. La tëëkɛ nɛy ti corɔ kɛ kam nath. La tëë nɛy ti corɔ kɛ kam nath. A täämɛ buny ka corɔ cuɔtni kɛ kamdan. Kui̱c kɔn pek ɛ tekɛ thi̱n. Kä te kui̱c kɛn, kui̱c kuac kɛ gua̱a̱ yiɛth kɛn. Ɛn täämɛ kɛn buny. Ci kɛn a yɔk cäŋ ëë kua̱r ɣöö woc ka buɔl. Ɛ täämɛ a buɔl ni lɛl bän a lɛ näk thi̱n, lɛl bän a lɛ ŋaak thi̱n, wi̱i̱ dua̱a̱c mac wi̱i̱ car kä wa cikɛ jiɛɛn. Kɛ buny ti tith lar ɣöö nɛnɛ jiɛɛn a kɛ buny ti dap kɛ la nuɔɔri kɛnɛ bär kua buny tith. Kɛ wur wumɛni kua dec. Ala wumɛ mɔ bä lar yɛ nɛ mɛn täämɛ ɛ important. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri tin te kä nyälɛ, yɛn nuɔ̱ɔ̱ri tin te kä kam mɔ, yɛn nuɔ̱ɔ̱ri tin ci rɔ rɔk tɔ. Ala wä yɛn ko̱r ɛmɛ ci kɔn ɛ tɛr ɛ wä kɔn duŋdan wä ga̱a̱t kɛ kuak. Tɛr kɔn ɛ kɛ wä tëë mi ci na ŋɔŋ wi̱i̱ car. Mɛ ci na ŋɔŋ wi̱i̱ car ɔ ɛ jɛn go̱r kɛ mɔ. Okay. Mɛ ci na ŋɔŋ wi̱i̱ car ɔ ɛ jɛn go̱r kɛ ba thuk ɔ. Ɛn täämɛ duɔ̱ɔ̱m ŋotɛ ja̱k jɛ bɛr. Kä wa̱a̱ cia bɛr joc ku yɛ lɛ kac ni jɛ kua thuɔ̱k. Kɔn bɛr ɛ tɛ duɔ̱c kɛ na mac wi̱i̱ car yɛn ɛ ni yɛn wärä tin ci wä kä a buɔl tin kɛn nɛnɛ te kä a buɔl tin kɛn bi a buɔl pua̱t. Yɛn ɛ nikɛ mɛ lɛl thɔr bi ɛ lɛ dua̱c mac ɔ. La kä car. Cia päl ci yɛn car cia gaŋ. Kä car ɛ jɛn car ɛ wa ba gaŋ ɛ kɔn ɛ ɣöö ca thɔr bi ɛ lɛ bi näk thi̱n. Ku yɛ lɛ wä gaŋ ni witness. Ala ŋa̱t in täämɛ yɛn go̱o̱rɛ yɛ nyɔk kɛ wä car bia rɔ tɛ̈th thi̱n. Bia nyuuth. Ala gura barɛ bi ɛ bɛ yuan ma yɔn thur bil. Ala wä bia cu käp kɛ pɛth. Ala ca lɛp jɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri yɛn cɛ buny dä kulɛ wen ɛn ɛ bi nɛ yɛ gaŋ ɛ ca thilɛ jɛ cikɛ nɛ cɛ kɛ däk la ka ben ɛ duay ɛ mac bikɛ rɔ ba. Kä thilɛ mi lɛl kɛnɛ. Kä carɛ yɛn carɛ mëë kä kɔn kɛ lua̱ŋ kɛ yɛ kɛ ɣöö dee kɔn kulɛ go̱l. Dee thɔr biɛl kɔn kulɛ jal. Ma ku yɛlɛ ba̱ny ni car piny ŋɔ tëë buny ti bi lɔ lat. Buny kɛ kɛn yieth kɛ bär ɔ kua̱a̱ kɛ maarä kɛn kɛ bär. Tëë buɔ̱ny mi maarä kɔn walɛ buny maarä kɛn kɛ bär. Bi yɛ täämɛ ya yɛ jiök wuɔc rɔ ɣä a buɔl ci kɛn ɛ kat cia lɔ ci bä lɔ ben thi̱n ala kɛ na̱ŋ na̱k. Kɛn dee duɔ̱c kɛn, duɔ̱c kɛn thɔr biɛl mac. Dee duɔ̱ɔ̱p kam a buɔl. Ba ku lɛli kä ciɛ kä yɛn wä yɛn gaŋ ni car. Bia ɛn täämɛ bia rɔ bɛ tɔ̱w. Ga ŋa̱t gek ɛ car ɛ wänɛ kä thar faam. Ɛ bänä kä mɛ cual ɛ bɛr bɛ thäp. Ala wä gol gol ɛ yɛ ɛn wi̱i̱ car ɛmɔ ɛnan. Kɛ kui̱c ɛn ci dɔ̱k wak thi̱n yɔ bia mal cop thi̱n ɛ thia̱k. Thɔr bia lɛ car canɛ lɛp ɛ kɔn. Thil nɛy ti kɔŋ bi lɛp kɛ yɛn car wä kɔn ko̱r kɛ jɛ kɛ ba lɛp. Kɛ ba naŋ na päl kä car. So mi kui̱ yɛn lɛ diɛn i̱ ca i̱ jiɔk ɛ buny i̱ wuɔ jɛ rɛwdun buny ɛŋu? Buny tëë ŋu ɛn dhɔran ɛŋu? Kɛ dhɔran tëë ŋu ɛn buny? Kä mi maarɛ kɛn ɔ baar ba jiɔk ku wä kui̱ bär cu lɛ ben kui̱da. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɣaa buɔl ba ciɛŋ ɛ nɛy diaal ca bi ciɛŋ ɛ kɛn bär, ba ciɛŋ ɛ buny, ba ciɛŋ ɛ nuäärä, ba ciɛŋ ɛ kuɔmä, ba ciɛŋ ɛ wupo, ba ciɛŋ ɛ majaŋkɛ. Ɛ wen kä wuc cuɔm inɔ, ɛ wen kä mɛ katɛ nɔ, ɛ wen kä nyɛlɛ, ɛ wen kä piny kiɛw, ɛ wen kä mɛ yualä piny mal. Wen kä yitɛ ba ciɛŋ ɛ nɔmɔ raan kɛn nɛy diaal kä Ethiopia. Ku yɛlɛ jiɛn wi̱i̱ car ɛn kur kɔl ɛ thuk ku yɛlɛ wä lɛl ŋu ciën. Mɛ cia thuɔr biɛl ilɛpɔ mɛ cia yɛn nuɛri mɛ cia ca lɛpɔ. Buɔ̱nyɛ bi jiɔk ɔ wä rɔɔdu latdɛ jɛ. Lɛnyɛ ji̱k ɛŋu? Buɔ̱nyɛ bi jiɔk ɔ wä rɔ latdɛ jɛ. Bi thiecɛ ɛn luat lat ŋu guamɛ. Bɛ wee ɣän dee ba bi jiɔk kä mɛ juɔc kɛ yɛ mɛ nak kɛ thuɔr biɛl wi̱i̱ car kä yɛn kɛ yɛn dee ni kɛ yɛn dee ni ŋukɛ. La̱rä kɛ. La̱rä kɛ. Yɛn gat luaar ruɔ̱n. Ala ɣöö ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r kä ɣöö nɛnɛ i̱ ca raan nɛn i̱ bɛ ko̱r i̱ ci na yiëëth ŋu. Ko̱r ɛmɛ ko̱r car. Car ɛmɔ a lap kɛ nuääri ɛn walɛ. Wä piny bak yɔw yɛn nuääri wiaa duɔlɛ rɔ rɛy car diaal wiaa kä Wucom, wiaa kä Abuɔl car, wiaa kä piny kiɛw car, wiaa ni thar pam car. Gölɛ jɛ nɔmɔ. Mɛ bi na yuan ma yɔ bia thuɔr biɛl i̱ jɔk kua ben ram mɛ bi yɛ yuan ma yɔ bɛ jɔɔc. Täämɛ buny kɛ rɔ lath kam ni naath la ku kɛ lɛ wä te bär. La wä kä guic kɛ nɛ i̱ nuäär ci kɔn bi diɛl kɛ kɛ. Ku kɛn bär lɛ no̱o̱ŋ kɛ piny ba na nyɔk bɛ näk buny tekɛ tet nhɔk kɛn wä näk kɔɔr kɔn ji̱ Gambɛl. La̱rä kɛ kɛ buny. Wä yɛn mɛ la̱t yɛn ɛmɛ ji̱ nɛ tarɛ kui̱. Kua pal nɛ car kɛ ɣöö te ca thuɔr biɛl nhɔk jiɛ ben a bär kä ci nɛy kɛ joc lɛl yɛn kɛ lɔ no̱o̱ŋ kɛ bär. Ma wi̱c min te yɛn kɛ tet thi̱n ɛ ɣöö bi bär na näk. Jiök kɛ buny, buny ci yɛn ruac kɛ ɛŋu dhal yɛ kɛ kɛ ruacdiɛn ɔ. Kä mi mɛ bɛ na rɔ na bɛ rɔɔdiɛn jiaacnikiɛn kɛ kɛ. Ɛŋu bikɛ na ŋɔŋɔ. Ɛ kui̱ kɛ ɣöö di ci bɛr kɛ jiök nɛnɛ. Dhɔran ɛmɛ Abuɔl kɛn puɛ kɛn Wucom kɛ mɛ dɔŋ ɛ cualɛ kat ɛmɛ kɛ mɛ dɔŋ ɛ cualɛ piny kiɛw kɛ piny malɛ wä yɛ tɛm. Yɛ ta̱a̱ ŋu wanɛ juɔc thi̱n yɛn buny luakä jɛ lɔ gam ba dhɔrun. Ɛ jɛn i̱ ci bär ɛ lar kɛn täämɛ ɛ jɛn tekɛ rɔk rɔk kɔ kɔ nath. Ŋä yɛn ɛ jɛn tekɛ rɔk rɔk kɔ ran ɔ. Ɛŋu ciakɛ jiök ɔ ma gar yɛn ɛmɛ dhɔra. Mi ji̱n Wurumä wer kä Wurumä. Mi ji̱n Abaca, mi ji̱n Amara wer kä Amara. Mi ji̱n Kambasa wer kä Kambasa. Nɛy diaal ɛ kɛ wä dho̱rikiɛn. Nɛy diaal ɛ kɛ wä dho̱rikiɛn kɛ buny. Thilɛ buɔ̱ny mi go̱o̱r kɔn ɛ gua walɛ mi ɛ dec ɛ ɣöö ɛ dec kä kɔn kɛ dec ni ɛ kɛ bä bikɛ na bä gaŋ kä Abuɔl. Cia liŋ. Ni ɛ dec ni ɛ ɣöö kɛ dec ni ma i̱ gaŋ kɛ na la dec ni. Nuääri ti la dec ni ɛ kɛ wä kä Abuɔl buny yɛ buny ti lual ɛ kɛ luɔc dho̱rikiɛn. Kä kɔn kɛ dec kä Gambɛl. Ɛn Abuɔl a lat yɛ nɛy diaal. Cia liŋ. Ɣöö ca na bi ŋɔ̱ŋdɛ pen kɛ thuɔr biɛl i̱ jal pen kɛ ŋu jal kä wa ya bär joc bɛ kulɛ te tin duɔ̱ɔ̱r. Kä nɔ wanɛ cɛ la bär bä kɛ gɔaa buny kun na duac mac te la bär. Ɛŋu ya thal ɛ go̱o̱r ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ gɔaa. Yɛn nuäärä wä yɛn ko̱o̱r kɛ wä ba duɔ̱ɔ̱p bia lɛp. Ŋam ŋam ban dɔ̱ŋ a bä la̱r yɛ mal ɛmɛ ciɛ mal. Malɛ dee yɛn rɔk rɔk kɛ yɛ la yia jiök ɛ mal bi yɛn ɛ ŋaw ŋaw wä yɛn thi̱n inɛ. Ciɛ mal. A yia jiök ɛ i̱ mal a te wi̱c ŋo̱o̱ŋ ŋo̱o̱c nɛmɛ ciɛ mal i̱ yɔ bi yɛn ɛ ŋaw ŋaw wä yɛn thi̱n inɛ. La te ni yɛn daw daw wä yɛn kä mal mi kui̱ yɛn tha̱a̱t tha̱a̱t. I̱ yɔ wa yɛ wä näk ɛ bär ya i̱ mal da̱k ɛŋu la yɛn mal ɛ nhɔkɔ. Cialɛ tekɛ tit dee yɛn kɛ la̱th piny nɛnɛ mal bi nɛy nhɔk a ci nɛmɛ tenɛ ci nɛmɛ tenɛ. Yɛn nɛy di naath yɛn yuat ɛ ŋäw ŋäw wee yɛn ŋä mal mi ci jɛn mal ɛ ŋo̱o̱rkɛ. Bär ŋä yɛn duɔl ɛ yɛ ɣän ɛ duɔl pan ŋä yɛ. Cikɛ wä ko̱r yɛ kɔn dhal. Ko̱r yɛ kɔn dhal. An täämɛ mal canɛ nhɔk. Mal ɛmɔ banɛ nɛ kɔn kulɛ col kɛ kɛ nɛy ti ŋuan ya nɛ kɔn. La ɣöö kɛ nɛy ti ci kɔn kɛ dee luaŋ kɛ ɣöö dee kɔn kɛ ɣöö dee kɔn rëë nuɔɔrɛ jɔɔc. But banɛ kɛ näk banɛ a wa mal lec. Banɛ diɔ̱k nyɛk banɛ ɣöö dhiec jek banɛ bakɛl jek ba ŋu ba wä mal lec. Ala ciɛ kɔn jek ala duaar ila mal lec ɛ nhɔk. Kuakä jiök in dee lakɛn bär. Kuakä jiök. Ɛn dɔ̱ɔ̱r anɛmɛ ci nɛy pial ɛn tɛm ci nɛy lɛ ŋo̱o̱l la duaar. Ram kɛl ɛ bia näk ɔ ba col kɛ nɛ wäl. La̱rɛ jɛ kɛ ɛ ciek walɛ gan nuɔri cuɔl yɛ nɛ wäl jiök kɛ. Cɛ mɛ yɛ ja̱a̱ŋ ɛ ŋa̱c ja̱a̱ŋ ikɛ na jiök ɛ kɔn ɛ nuɔri. La ɣöö nyieenyɛ kɛ ja̱a̱ŋ wäl. Tɛmɛ da̱ŋ nɛy ci nɛy ko̱r yɛn bi luäk. Bi nɛy kɛ wä nööŋ Uganda, bi nɛy kɛ nööŋ Rapid Force, bi nɛy kɛ nööŋ nɛy diaal. Kɛ ɣöö bi nɛy wulɛ bɛ ro̱ŋ kɛ kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ti 3 million kä South Sudan kɛ ɣöö nɛy ti 3, I think, four, ŋa̱t 9 million. Kɛ ɣöö la ram kɛl ɛ nyieny kɛ nɛ wäl. Ma cä lɛt kä nɛ. So yɛn bä la̱rɛ jɛ kɛ bär gat a bia näk ɔ cuɔl yɛ ɣä wun wäl dhok dhok kä bär. La̱rɛ kɛ kɛ. La bär kɛnɛ buny. Buny jiök kɛ wiaa raar. Wiaa raar kä problem ɛ dec walɛ yi dec jiök jɛ wiaa raar kä mi ji̱n dec nuɔ̱ɔ̱rä jiök ni ɛ buɔ̱nyɛ te kä a buɔlɔ kɔn dec ni nuɔ̱ɔ̱rä ɛ ɛn ɛ bä kä a buɔlɔ kɔn mi ciɛ nhɔk bä bär mi ciɛ nhɔk ci bär bä ben kä na can wuɔc rɔ kä a buɔl kä mi nhɔk yɛ bä bär ben ɛ ti kui̱ bär lɛr yɛ na. Yɛn dec ni nuɔ̱ɔ̱ri tin tekɛ Ethiopia tin dec ni Makalakɛ kɛnɛ federal kɛ police kɛ liyu. Mi ɛ ji̱ ram mi nuɔ̱ɔ̱ri mi te mi la dec. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ a lɛpkɛ jiɔkɛ kɛ kɛn dec ni te cua li thɔ̱ thärɛ te cua buny tɔ jiɔkɛ kɛ ci nɛ lo̱k ɛn gaŋdun ɛmɛ ma nakä nɛ tet kädun. Ko̱ran ŋi̱ny kɔn kɛ ɣöö lɛpkɛ duɔ̱ɔ̱p a wä kä lar ɛmɔ wen kä nuɔ̱ɔ̱r dhun a jɛn ŋi̱ny kɔn kɛ jɛ ci kɔn ŋi̱ny kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ tëë ko̱r bär mi nhɔk kɔn i̱ jɛ. Lat ŋi̱ny kɔn kɛ ɣöö tëë mi na cuël kɛ duɔ̱ɔ̱p mi näk ŋa dee yɛn duɔ̱ɔ̱p ku la ba̱ny buny. Buny lɛl kɛn ɣöö mi la dua̱c kɛn kɛ yɛ gaat jɔk wec ɛ gua̱a̱m ɛ wi̱i̱ thɔr bi ɛ lëë bär. Dee yɛn ɛ ku lɛ la̱t inɔnɔ bɛ ku lɛ gɔaa i̱di kä jɛn nɛn ku kɔn lɛ tɛr. Mal ɛmɔ mal bär ciɛ mal. Jɔk kɛ kɛn bär ɣöö mal ɛ cia no̱o̱ŋ ɛ ci nɛy ɣöör. Ba te nɛy kɛ ŋuan ti bi nɛy kɛ la̱th lät. Ni wä yɛ ram kɛɛl näk ɛ nuäärä bi nɛy cuɔl kɛ nɛy wäl. Ca kɛɛl wi̱i̱kun diaal ɛ tɔ̱ te jɔk kiɛ rɔ te wä ni kä yi̱t teŋ tɔ̱. Ala wä com kɛ a buɔl kɛ kat kɛ mɛ cual ɛ piny kiɛw kɛ mɛ cual piny mal ɛ wä ni kä kua thɔw kuat. Banɛ guic a gua wä banɛ cieŋ kɛɛl. Mi ji̱n ba̱r mi lo̱k wä cieŋ kɛ nɛy kɛɛl. Kä go̱o̱r rɔ gua dɔŋ mi bi wä te thi̱n. Ci lɛ ŋot ɛn guamɛ. So nɔmɔ a jɛ rɛwdɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɣöö caar. Caar ba yiëk lɛp lo̱kɛ jɛ walɛ nhɔkɛ jɛ walɛ mat buɔ̱ny rɔɔdɛ thi̱n banɛ yiëth kɛ jɛ buɔ̱ny. Kɛ cɛ bi nhɔk ni bar kä cam ɛ kɔn kɛ kui̱c ɛm. Kɔn täämɛ mi ɛ wa pal jɛ bɛr thilɛ mi dee cam dee ri̱i̱ŋ ni jɛn kä nuäär. Mi nhɔkɛ ni bar ba jɔ̱ɔ̱ŋ man rɔ kui̱ bär ma banɛ tuɔɔp kɛ kɔn bä. Ɣöö ca yio̱k ɛ bär i̱ mi wanɛ joc cieŋ ɛmɔ naŋɛ cuɔ pälkɛ. Kä min lo̱k kɛnɛ ɛ jɛn bi kulɛ yiëëth kɛ kɛ ɛŋa dhal buny ɛmɔ. Ni ɛn ɛ yiëë ɣän ɛ wal kä joc nɛy kɛ la kɛ la wiak kɛn ram kɛl kä kɛ kä kɛ luɔt kɛ woc ro̱o̱dɛ. Täämɛ jɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ buny. Buny. Duɔ̱ɔ̱p ba yi̱k lɛp. Lo̱k kɛnɛ walɛ nhɔk kɛnɛ yɛn nuɔɔri piɛny, walɛ nuɔɔri Gambɛlɛ, walɛ nuɔɔri Larɛ, walɛ nuɔɔri Ŋuɛny Yiël, walɛ nuɔɔri Thar Pa̱a̱m, walɛ nuɔɔri ŋa, walɛ nuɔɔri Makɔt, walɛ nuɔɔri ŋu. Banɛ yi̱k lɛp ɛn duɔ̱ɔ̱p lo̱k buny ɛ walɛ nhɔk kɛnɛ a kɔn ro̱o̱th ɛ kɛ. Ji̱n ka luaar ruɔ̱ɔ̱n. Jiökni kɛ kɛ buny. Ma kalä kiani kut tɔ̱tɔ̱. Jiökni kɛ nɛmɛ lo̱kdɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ ba yi̱k lɛp. Ni yɛn cɛ lo̱k yɛn ɛ ca lɛp ɛ wanɛ kä Abim ni ɛ jɛn ɛ ɣöö na nakɛ ni ciaŋdä duɔ̱ɔ̱p. Wanɛ. Naŋni kɛ kä Abim ɛn kuäärɛ ci rɔ jek kɔ pen a wä bi na te gua̱a̱k kɛl. Bakɛ jiök ɣöö dhɔr bär bi nɛy cieŋ thi̱n kä bi bär cieŋ thi̱n. Ɛ kɛ cieŋ dhɔr nuɔɔri kɛ cieŋ anywhere nhɔk nɛy. But bi na cieŋ kɛl kä wi̱i̱ diaal ɛ wä ni kä yi̱t thi̱n. Thar pa̱a̱m ba lɛp. Lo̱k buɔ̱nyɛ walɛ nhɔk kɛ jɛ. Lo̱k buɔ̱nyɛ walɛ nhɔk kɛ jɛ. Lo̱k kɛ jɛ walɛ nhɔk kɛ jɛ ba yi̱k lɛp. Cä na bi jiök jian yɛn nuɔɔri luɔ̱nyɛ yɔk kä a buɔl wiaa da̱k kä a buɔl nyɔk. Kɛnɛ katdɛ wiaa juɔcɛ kɛ kɛ naŋ nath i̱ buny kɛ lɔ nööŋ tɔ. Rɛt nɛk ni ti cua buny tɔ ready. Ready ni tɔtɔ. Kɛn riɔk piny ɔ tekɛ kua̱nh kui̱ny ni da̱rɛ tëë kui̱c ɛmɛ kɛn kui̱c ɛmɛ. Yɛn nuɔɔri tin te wi̱i̱ni kɛnɛ Muɔ̱ɔ̱ny Yiël kɛ Bɛrbɛr Thɛp kɛ Gambɛla kɛ ŋa. Wiaa kä a buɔl tëë ti pen thɔr biɛl jal ɛn täämɛ. Jalɛ wiaa gakɛ caar. Muɔ̱nyä bi lar ɔ i̱ cia bäkɛ gua̱a̱mɛ jiökni jɛ lätni ni latdu ma caar bi nɛy jakä ja la̱tkɛ. Lätni ni latdu min guic ci lät ci nɛy thuɔ̱k. Wëë i̱ pat patdɛ wëë yɔɔtdɛ ji̱ ma yɔɔtni ma bɛ wi̱i̱ wä bi kɛn ɔ mät guic mi gɔaa ɛ ɣöö nakä na wëë caar. Kɔn täämɛ la kɛn ɔ bikɛ thuɔ̱r biɛli bakɛ ben dua̱ny mac bikɛ ri̱i̱ny ni rɔ yɔny yɔny inɛ. Loc kɛ jɔk. Bɛ kulɛ män nɛy kä nyieeny kɔn kɛ kui̱ wä nakä ciɛ manä kɔn dee duŋ. Caarɛ lapɛ jɛ walɛ lo̱k buɔ̱nyɛ walɛ nhɔkɛ jɛ lapɛ jɛ. Buɔ̱nyɛ bi jɛ ɣöö ɛ ɣöö ɛ bi jɛ ɣöö fuck you out. Ŋän nhɔkɛ jɛ bia rɔ barɛ guicɛ tɛny kä bunykiɛn wä gakɛ bi na yiëthɛ kɛ. Ŋa̱ckɛ gua̱a̱n la kɛn wä thi̱n. Ni pay kɛ jo̱o̱c ɛ ŋɛm ŋɛm gua̱a̱mɛ ɛ lar ɛ pan kä jɛ jäl riŋ ɛ ŋa̱ny ŋa̱ny in. Bek ɛ na ŋɔ̱ŋ ɛ wee ɛ go̱r kɛn wä bikɛ ci ɛ ŋa̱c. Ɛ dhɔriɛn ɛ kä yɔr dho̱rikiɛn wi̱i̱nikiɛn kä regionikiɛn. Ŋo̱o̱k kɛn lar ɛ kui̱ kɛn ɛ let them go to their regions. Those Ethiopian Abach. We don't need them in Gambel. Ŋɔ̱ŋ ɛ na ikɛ ŋa̱t ni kɛ ŋa̱t ni kɛ Makalakia ni. All Makalakia must fuck out from Gambela and only Makalakia of Gambela will live there, which is not Abach. Only Gambela. Tokor. Tokoroch people, Tokoroch Makalakia kɛ kɛn bi tekɛ Gambela. Ready Makalakia way, Abach Makalakia way, ɛ kɛ wä cäŋdiɛn. Let them go to their region. What are they doing here? Who do they protect? Cikɛ na protect bä la bi thurbil ben dee duɔ ba ben duany mac. Bikɛ bar ro̱o̱diɛn. Kɛ kɛn i̱ ci nuɔ̱ɔ̱ri te wi̱i̱ car ba bar ba kɛ jɔk cuɔ̱ŋ. You all are Abachas. Must go to your regions. Only Tokor Abacha will stay here. Tokor Gambeloch. Federal police, Makalakia, federals. Okay, police, federal, Makalakia, Tokor, Bicha will stay in Gambela and protect us. You ready? Abach, Wuta, Whatabet, I ante regional eza, everywhere. Min te fɛ la lɛ kɛ Gambɛl. Namɔ la ɣöö yɛn jiök kɛ kɛ buny te rɛt ti kɛn te rɛt ni te lualɛ ti. Kɔn kɔn ɛ dec ni te kɔn ɛ police ni te kɔn ɛ Makalakia ni te kɔn ɛ federal ni. Ma bi kɔn lɔ gaŋ te lualɛ ti kä woc ro̱diɛn jɛn la ba̱r kɔn ɛ thiec dualɛ kɛ mi tithɛ. Dualɛ kɛ mi tithɛ di. Kɛn bä nuɔ̱ɔ̱ri dual kɛ buɔ̱ny. Buɔ̱nyä luaal la wä rɔɔdɛ a wä kä region diɛn yɛn buɔ̱nyä ca̱a̱t duɔth ɛ dhɔru. Bia region kun lɔ rialikä gua bia region dun lɔ rialikä. Ci nɛ lo̱k. Buɔ̱ny mi nak ɛ nak tet kä däma cä gua̱a̱dɛ. Buɔ̱ny mi nak ɛ nak tet kä dä cä gua̱a̱ ma nhɔk nɛy ni buɔ̱ny mi ca nak nak tet kä dä. Cia liŋ. La ɣöö all our bitches, all our bitch, ready, redneck, all to your region. We are kä region dun, whether you are, whether anti-region. Gambela is not anti-region. Tokoro region no. Okay? I̱ Tokoro region Gambela, a bɛ ca yɛ limisi. Whether anti-region is a. Alpha le gemai. We don't need you around here. Now you let Anyuak come back to Abuol and kill people on the road. And you say, "Hey, Nuer people go back there, we have to handle it." You cannot handle it, and then Nuer people are dying again on the road. If you cannot protect the road, get the fuck out to your region. We don't need you in Gambela here. Go to your region, anywhere you can go. Yɛn luɔtdɛ nɔmɔ larɛ ni yɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ba yi̱k lɛp nhɔk buɔ̱nyɛ walɛ lo̱k jɛ ba yi̱k lɛp. Mi banɛ jiac kɔn barkɛ kɛ banɛ yiëth kɛ. Ɛ nyɔk yɛn gaat in ŋuan tin ca ciötkun ka̱mä i̱ gɔny na jäl yɛn ɛ lok lok kä Gambɛla gɔny wä yɛn kä buɔ̱ny i̱ ɛ ŋakɛ mëë go̱o̱r ɣöö bi ko̱o̱r took ɛ ŋakɛ mëë go̱o̱r ɣöö bi ko̱o̱r ca ciötkun ca kɛ ka̱mä. Ca ciötkun ca kɛ ka̱mä bäkɛ a nɔɔn run bakɛ liŋ ɛ nuɔɔri diaal. Kɛ ɣöö nɛnɛ bakɛ ŋa̱c kɛ nɛy tin gɔny na rɛy wec tin ci wä jiök gëlä kä muɔc kɛ yio̱w kiɛ tin ci wä jiök gëlä wi̱cdiɛn muɔc kɛ cɛy-tan. Otherwise anything. La ba ciötkun bakɛ lat run rɛy wec kä mi wac raan nɛn nakä ni puɔ̱nydɛ jiökni ciɛ muɔri. Ca ɛ rial rɔ kä bia yiëth ɛ nuɔri mi kɛn jiök mɔ gɔny ni na. Ɣöö ba i̱ näk kä jiök ciɛ muɔri kiɛ kun yiöör rɔ. Wä jiök gil ɔ. Let me tell you this. You duany a nyaŋ a jɛ mɛ. You crap it. La wä jiök na i̱ bɔŋ yɛn a yɔw a buɔl i̱ ca bäny ben yɛn a kɛn a wä com. Kɛn a katdɛ kɛ piny kiɛw. Kɛ yi̱tɛn kɛn diaal in guäth ɛ tɔ̱, we will live in it. We all live on them. Okay? If Anyuak don't like to live with Nuer or Komo or Wujangger or Wufo, we have to live together in all those areas. Any Anyuak who kill one Nuer, we will revenge it with 10 Anyuak. You know? Cia duɔ̱ɔ̱p bi ŋak duɔ̱ɔ̱p mi jäl kɛ nɛy diaal ca yɛ duɔ̱ɔ̱p ca yɛ pal duɔ̱ɔ̱p mi duɔ̱ɔ̱p kɛ yiër. Cia lɛ ben gua̱a̱, we left you the road from the lakeside and then you come to the lakeside again. What stupid Anyuak is that? Why don't you walk with another side? What do you want from this side? La ɣöö yɛn Nuääri bia jɔk luɔ̱nyɛ jɔk, come back, come back to Wecom and Kate and Abuɔl and Wecom and Piny Kiɛw and Piny Malɛ and Nyɛlɛ up to Yitäŋ. Juɔcɛ kɛ kɛn diaal in bɛr ɛ tɔ̱ buɔ̱nyɛ bi wee nööwä. Barɛ jɛ cuarɛ päl kɛ ɣöö buɔ̱nyɛ mɔ go̱o̱r ni ɣöö bɛ nyieth a tɛn ɛ buɔ̱nyɛ ca̱r thi̱n. Bɛ na wä rɛ jiök ëë ɣöö mi wee tɛn ɛ buɔ̱ny yɛn ca̱r ɛ gua̱a̱mɔ mi Nuäär bi bɛ dual kɛ yɛ kɛ ɣöö ŋäc yɛ bakɛ näk. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r wi̱c jiök gilɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ kɔn kulɛ tuɔ̱ɔ̱m kɛ buny banɛ kulɛ nyieny kɛ buny. Kɛn ɛ go̱o̱r kɛn kɛ jiök kɛ buny inɛnɛ cuarɛ wi̱i̱ diaal ɛ tɔ̱ päl kɛ ɣöö bia kɛ lɔ̱k ka̱n run thilɛ buɔ̱ny, thilɛ buɔ̱ny mi ca dap kä Gambɛl buɔ̱ny. Buny kɔŋ ŋa̱ckɛ kɛ buny Gam buny ɛ tini kɛ buny region ɛ ti go̱o̱l. Let them go to Kaffa, let them go to Awasa, let them go to Addis, let them go to Oromo, let them go to Tigray. Let them go anywhere they are going to. Ci kɔn kɛ go̱o̱r. We don't need them. Banɛ lɔ cieŋ kɛ bär kɛ Kuɔmɔ kɛ Wupo kɛ Nuäär kɛ Majaŋgɛr in all those cities. Wecom, Abuɔl, Piny Kiɛw, Piny Malɛ, I want to cut. I want you to, we have to stay together with Anyuak in it. Nuɔri luɔ̱nyɛ jɔk. Wä com kɛn a buɔl ci na lɔ ben thi̱n. Luɔ̱nyɛ jɔk. Buɔ̱nyɛ bi lar cua luny jɔk ɔ, car ɛmɔni, car ɛmɔ gölɛ jɛ kɛɛliw, gölɛ jɛ, gölɛ jɛ kɛɛliw. Barɛ bi na näk wi̱i̱ car ɔ bia mal näk kɛ pɛth. Jɛn ɛ lar ɛ yɛn ɛmɔ. Mal ɛ te, mal ɛ lät yɛn ɛ kɛ Gambɛl ɛ ciɛ mal. I don't need it. We don't need that peace. That fake peace. Wi̱c Jɔk ɛ pan ŋäcɛ. Wi̱c Jɔk I told people yesterday that you guys have to accept peace. And if you accept peace, we can kill Nuer everywhere. We can kill two, three, four. This is the meeting of Anyuak last year, last yesterday. Ŋa̱cɛ jɛ gua mal ɛmɛ, we don't need it. Ji̱n Gatluak Ruɔ̱n, we don't need it. Okay? Mi ci bɛr dhal, wiakä Abiy Ahmed, then bɛ na wä jiök, ɣöö mi ɛ dhɔr bär bɛ la̱na. Jiök kɛ kɛ Nuääri diaal in ci rɔ bar kä luny jɔk. Thilɛ ram wä kɛ wä kä Abuɔl. Kɛn wä ci kiɛw kɛ katdɛ. Kɛ yit taŋ ɛ kä bäthin malɛ di ja̱a̱ŋdu. Ah, malɛ gua̱n wä ɛ tämɛ wi̱c Jɔk Gɛlɛ, Wi̱c Jɔk Gɛlɛ, listen. When you said, you saw that I cried because my relative was killed in Gambela. No. Nuer men never cry for someone who killed by someone. Okay? If you do that, we revenge it. Like that you did on the road, now we revenge it. We left with five village. Okay? It's not that. Go back and listen, listen very well. It's not, it have no connection with the war between Anyuak and Nuer. Okay? Do you hear me, Wi̱c Jɔk Gɛlɛ? Wec cɛ jiääk. Ji̱n ɛ ji̱n ci wi̱i̱ ɛ ɣöö jɛn nhɔk wä bi na bi ba Nuäri nä. Kulɛ wi̱i̱ ɛ ŋu? Kä nhɔk wä ko̱r. Ko̱r na tuaar ɣän yiëë jɛ. Okay. There is no connection with the war between Anyuak and Nuer. So, ɣän biɛ liŋ Wi̱c Jɔk Gɛlɛ. Okay. Thank you, Wi̱c Can Mandɔŋ. Ni kuɛ nyɔk lɛt kɛ. Ɛn täämɛ yɛn Bor Cäär kɛ ji̱ kuɛ cieŋ diaal kɛ ɣaa wäär. A buɔl ɛmɔ dee yɛn mal cuanɛ jɛ kɛ buɔ̱m. Buny te dee thi̱n tɔ yi kɛ yɔr. Cakɛ go̱r. Ɛ jɛn ɛn go̱r kɛ täämɛ kɛ ɣöö a buɔl ma ba wä Kabɛlɛ under Gambɛl, under Gambɛl kasama. Ma ba Kabɛlɛ kä kɔ. Ba Kabɛlɛ ba dun Bor Cäär. Ma Kabɛlɛ ma guamɔ cia te can ma bia jek de. Ma ta bia jek ba bi cɔl Sɛkɛn Akobo. Ɛ jɛ la wä jɛ ma ci kɛ na ŋɔŋ nɛn a dɔrɛ ni tɔ guamɔ duɔny mi bia jek kɛ luŋ a nyuɔn. Ba cɔl Sɛkɛn Akobo. Ɛ täämɛ yɛn a jɛn a go̱o̱rä yɛn Nuääri diaal luɔ̱nyɛ jɔk, luɔ̱nyɛ jɔk. Tëëkɛ nɛy tia ci ben kä Abuɔl la wä ŋɔ̱ŋ kɛ na kä buny cikɛ na jiök jian kä Abuɔl kä thil bɛl lɔ ben mi nhɔk kɛn bɛr. Then ba lar kɛ wa wä yɛn mi nhɔk yɛn bɛr wuɔc ro̱o̱dun. Ci nɛ yɛ go̱o̱r kä jɛn Gambɛl nɔ wiakä region kun go̱o̱r amɛ region dɛ mi ci yɛn ben la wä gul yɛn tuɔm ni nɛy kɛ wä bi nɛy nyieny kä rɔ. Ey wiaa dhɔru. Jɛn la lat kɛ nɛy te te dhor go̱o̱l. Ruac ɛmɔ cä lät ɛlɔ̱ŋ. Ma cä na nhɔk. Ruac jiääk ɛ te wi̱c jiök lɛm ni kiɛ ruac ɛ te bunyɔ. Cä na go̱o̱r ruac bunyɔ. Go̱o̱r kɔn wä banɛ yi̱ gaak ɛ kɛ bun. Ba jiök wuɔc rɔ ciɛ dhɔrun. Ɛ kilila kiɛ ɛ region da ciɛ duŋdun. Bärɛ te mi nhɔk kɛ nɛ kɛ na bi na yi̱k cieŋ kɛ dhorikiɛn. Cikɛ na bi lɛ näk. Ɛ ram wä ran näk ba kɛ col kɛ wäl. Ba wiaa thuɔl kɛ ba duac piny. Ba kɛ na. Duɔ̱ɔ̱p ɛn täämɛ i̱ gɛ̈k kɛnɛ kɛ wa cakɛ joc kä Wecom. Ɛŋu la riɛk ɔ? Kä ca cuɔc ɣä a buɔt. Kä ca cuɔc ɣä kat. Kɛ naŋ nath te ti ca go̱r. Yɛn nuääri. Wi̱c car ɛmɔ ni kakä jɛ yɛn diaal, kakä jɛ yɛn diaal. Ala wä ni kä Yiteŋ, a wä ni kä Pul Tuyan. A bä ni kä Wucom, a bä ni kä Macual, Gambɛl ɛmɔ. Banɛ cu gɔw, banɛ cu gɔw. Barɛ ci raan diw näk wi̱c car ba kääp a thia̱k. Ban tua̱ wä rɔɔn nan. Ɣöö gua̱a̱ bi dɔ̱k wak thi̱n a bia mal cop thi̱n bikɛ wä riŋkɛ. Ɣɔr ca raan a wänɛ kuäär jɛ lap jɛ a ben kɛ Gambɛl. Nuäär wi̱i̱ wi̱i̱ car kɛ li̱w wi̱i̱ a lap jɛ. Buɔ̱nyɛ lo̱k ɛmɔ canɛ te diɛɛl kɛ jɛ. Ɛ kɛ ji̱ nyiëp. Na ji̱ dual kɛ buny thilɛ mi lot kɛn. Cikɛ na bia jiök gua̱a̱r ɛ woc ɣöö yakɛ jiök bɛrɛ mi wä nɛy wä puɔ̱t a kanɛ jɛ mun ɛmɔ cuarɛ käm nuäärä mun ŋa. Ciɛ mun Gambɛl ɛ mun buny. A wä rɔɔdɛ. Ɛ kä wä kä region ikiɛn. Te ram ɛ region dɛ. Mi a buɔ̱ny mi la ri gat, mi dap kä Gambɛl ɛ te certificate kä Gambɛl. A lar ɛ duɔɔr ɛ wä ɣän gat Gambɛl ɛ ba jiök te ni gua̱. Ca lo̱ŋ ni kɛ buny dee duɔɔr. But mi wëë te ID Gambɛl ɛ ca dap duel wal Gambɛl ɛ cɛ ID dɛ jɔɔc ɛ la Gambɛl. Then ba jiök ku lät gua̱ yin gat Gambɛl. Ca lo̱ŋ ni. But kɛn te bäkɛ region ni diaal ɛ ti go̱o̱r kɛn i̱ wä bikɛ na moc kɛ rɔ. Okay. If you are from Awasa, you need to go to Awasa. If you are federal, if you are police, if you are Makalakia, if you are Lijiu, you have to go to your regions. This region is belong to Tokor people, not belong to you. You have your region, and this is Tokor black region. Nɛy ti ca̱a̱r. Ci te thi̱n ji̱n buɔ̱nyɛ lualä lo̱c ni jɔk mi ji̱n lɛ Lijiu Awasa, mi ji̱n Lijiu Sodo, mi ji̱n Lijiu Addis Ababa kiɛ Jimma kiɛ Mizan kiɛ Eritrea kiɛ Moyale. Weri dhɔrun ma mɛ region ni Tokor people. Okay, bi nɛy lɔ lat ɛ kɔn, kɔn nɛy ti ca̱a̱r. Cua na dɔk, ɣöö bi na li̱w ŋuan. Mi tëë ram ɛ jɛn ri̱i̱t min riɛt ɛ ka̱n ɛ ni gäk. Ma yɛn nuäärä luɔ̱ny ɛ jɔk wiaa kä a buɔl wiaa dakä jɛ kä bia cuɔ̱ŋ wi̱c, bia rɔ wä tɛ̈ wi̱c car. Kɛ ɣöö thɔrbiɛl wä ben ba̱rɛ ben ben wä yɔɔt thɔrbiɛl ɛ mac ɔ. Bia mal kääp ɛ thia̱k. Ɛ jɛn luɔt ɛn ɛmɔ wiaa kä keel ɛ piny kiɛw. Ɛ mi thia̱k kɛ wiaa göl ɛ yɛn ɛ Pul Tuyan. Bia ben kä keel ɛ katɛ, bia ben kä keel ɛ Abuɔl, bia ben kä keel ɛ Wucum. So gölɛ jɛ ɛn gua̱a̱th mɔ, ɛn gua̱a̱th ɔ ci duɔɔr rom thi̱n ɔ bia mal kɛp kɛ pɛth. Buɔ̱nyɛ bi lar jiɛn yɛn ɔ ma ni dual ni guur. Jɛn ci guiŋ kɛ bä mi wëë lar jiɔŋ ni in a jiɛn. Cɛ gök gua̱a̱th mɛ jɛn gua̱a̱th nak ɛ thi̱n, nak ɛ na thi̱n. Mi wä kɛn ɛ wä lat ɛ kui̱c kɛn ɛ. Jiök kɛ wanɛ kä a buic mi nhɔk kɛn. Kä mi ci jɛn jiök kɛ gua̱a̱th mɛ ci nɛ jiɛn thi̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th nak ɛ nɛy thi̱n ɛ wi̱c car ɛmɛ bi nɛy yi̱k lat ɛn wi̱c car ɛ ba wä ba naŋ ni kä tharpa. Buɔ̱nyɛ bi lar ɛ Nowu a lar ɛ na ba jiök ɛ Nowu with lot ni Nowu with. Thiecɛ jɛ buɔ̱ny region duɛ region is kä Gambɛl kä ŋa̱t kä Ethiopia. Wee region dɛ lar ba jiök get the fuck out from Gambɛl. Mi ya dap kä Gambɛl ba jiök kä ŋun nhɔk wee nak kɛ na gua̱a̱k kɛl. Ca duɔp lɛp. Ɛ jɛn luɔt ɛn ɛmɔ mi yɛ thil ram mi la duɔɔr. Yɛn nuɔɔri luɔ̱ny jɔk kä Wucom kɛnɛ Abuɔl kɛ piny kiɛw kɛ piny malɛ kɛ katɛ. Duɔ̱cɛ kɛ nyɔk kɛn tɔ̱tɔ̱ tëëkɛ ti buny kɛ lɔn nööŋ thi̱n kä bia buny jɛ wä bi nɛy tɛŋ guac ci nɛy lɛ jiɛn. Kɛ ɣöö cia na nööŋ. Yɛn nɛy diaal in jiääth ɛn gua̱a̱mɔ mi tëë ram go̱o̱r ɣöö bi wä lät kä Wucom a wä lät. Kä mi tëë ram go̱o̱r ɣöö wä lät kä Abuɔl a wä lät. Mi tëë ram lät wä go̱o̱r ɣöö bi lät kä Kat a wä lät. Mi tëë ram go̱o̱r ɣöö bi lät kä piny kiɛw a wä lät. Amɛn Yitɛŋ. Thilɛ mi go̱o̱r kɔn. Ɛn wi̱c car ɛmɛ a lat riɛk kɔn di a lat riɛk kɛ kä rɛw kɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw bi thɔr biɛl ja̱a̱n ɛ gɔaa. Ciɛ yɛn. Ni yaŋ. Hello. Rɔ bä mal. Ya. Wi̱can man ya̱a̱ŋ min banɛ lat kɔn. Ɔ kɔn ji̱ Gambɛl ti la nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö bär thil ram lo̱k kɛ lo̱k in naath ɔ kɛn. Wokɛ ɣöö nɛ ɛ mun diɛn kä mun ɛ mun Ethiopia. Ɛ ŋa̱t ɛ mun government. Jɛn tämɛ wi̱c jiök gilɛ ɛ citizen kä Minnesota. Ɛ ca jiön nɛ tim ni jiɛc ni ŋuan nɔ. No. Ɛ citizen of Minnesota. So thilɛ kɔn mi kɛlɛ kɛ Islanders. Kɛ ɣöö kɛn bɛ la̱t kɛ jiäk ciɛ kɔn bɛ tu. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö mi la̱t kɛ kɛn a go̱r ɣöö ba nuɔ̱t la̱t jiäk ba ɣöö tämɛ ti la̱t kɛ kä Islanders bä the same cär kɛ ti la̱t kɛ kɔn ti. Ɛnɔ. But bi federal government bɛ guɛcɛ bɛ lɛl cɛ bi päl ba. Ɛnɔ. Kä mi go̱rkɛ ɣöö bikɛ gak kɛ kum Ethiopia kɛ liw, latkɛ mi ciekɛ du 2003, 2003 känɛ ruëc. Mëë bäkɛ bi wi̱i̱ ɛn nɛ cakɛ nä kä nakɛ ni la̱t kumɛ. Ca bi nööm ya nä kɛn nakɛ jɛ kɛn kul bi lä lak ciekɛ nuɔ̱rɛ ti nakɛ cäŋ ɛ kɛn. So mi ci wi̱c yɛn ruëë kɛ 2003 ba nyɔk nyuuth kɛ jɛn kumɛ government of Ethiopia. It's not for Anyuak. It's for all of us, we the Ethiopian. Listen, my brother, Ujogelo. Okay? Gambela is for all of us, we the five tribe. Okay? If you are still a chicken minded, you will see. We will not leave you alone. Good side. Ujo, yesterday you show me guns. Do you think your gun is gun? It's a fake gun. You show me money too. The money you bought from Temu online. You just show people fake money. You know your accident that makes your manhood is not working, and your wife went to my cousin and produced kids from my cousin. All your kids, they are Nuer children. And then they call on you that they are your children. Nobody even know your real kids because you are a crippled. You are crippled. You don't even work, like you go online working, working like manufacturing. You work for drug on the street. That's why you stay in the car selling drug and then show people the drug money. Hey, I see, because you are a disabled. You cannot work. And then your leg too, that is a mental on your leg. Your leg, they are broke long time ago. Even your manhood was not working. And you work on the street selling drug because you are a disabled. Okay? And then your children were born by my cousin. They are not yours. They are Nuer kid because your manhood never work. That's why your wife kicked you out from your house. And then you can play with me. I have a lot to tell you. Even I have beautiful wife than your wife. You know that? You just joke with me. Everybody know my wife. Ɛ ci ala ruacdu ji̱n wä jiök gilä. Cu ŋɔŋ ni na ruac ni ji̱n mi tharɛ nuɔɔr kɛ accident kɛ i̱ cok kɛ töl. Kɛ na kɔŋ ni duraŋ ni ji̱ thuɔr biɛl cɛ wä lɛt kɛ yio̱w disability ti la kɛɛp ti ki̱n ni bakɛl bikɛ kulɛ nyuɔ̱th na cɛ lɛt ɛnɔ. Yeah, it's not work. Your job is taking your family to die. You know, I am done talking, man. Thank you, guys, and you have a good day. Ɛn mɛ thilɛ ram mi ruac.